le coquelicot pour l'ardeur fragile, l'anémone pour la constance du cœur, l'azalée rose pour la joie d'aimer, et le soleil pour l'éblouissement. Si vous y rajoutez la simplicité de la rose trémière, vous m'avez tout entière, ne cherchez pas plus loin. Pas besoin de tests ni de questionnaires pour savoir que ma personnalité tient dans ces 5 points essentiels et que l'amour est le climat qui me convient. Il y a une fleur pour dire « je brûle », c'est le phlox rouge. Quand il est moucheté, il dit « brûlez mes lettres », mais je ne vous demanderai jamais de faire une chose pareille, puisque mes lettres sont ce que vous voulez lire. Je vous aime. Avant de vous aimer, j'ai d'abord voulu m'appeler comme vous, quitte à vous épouser, et c'est comme ça que j'ai pensé au mariage. J'ai commencé à l'envers, le mariage avant l'amour, mais on a parfois les idées dans n'importe quel ordre, et d'ailleurs, l'amour est venu tout de suite après. La calcéolaire est la fleur du mariage. Je sais que vous savez, puisque comme moi vous êtes versé dans ce langage, tellement plus riche et délicat que le langage humain. Quelle que soit sa couleur, elle annonce qu'une démarche sera bientôt faite. Si j'avais pu trouver des calcéolaires, j'en aurais déposé un bouquet devant votre atelier, juste avant l'heure où vous remontez le rideau de fer. Malheureusement, les fleuristes s'en tiennent toujours aux mêmes variétés, qui sont loin de suffire. Pour dénicher la balsamine, la centaurée ou le réséda, il faudrait que j'aille à la campagne. Mais depuis que je vous aime, j'ai envie de rester en ville et de multiplier les occasions de vous croiser, de passer et repasser devant votre boutique pour me faire remarquer de vous et pour lorgner les 7 lettres idéales de votre nom sur la porte. Je fais toujours très attention au nom, et dès que j'ai commencé à vous aimer, j'ai consulté les boîtes aux lettres de votre immeuble pour me donner une idée de la configuration. Je suis restée des heures à me les répéter jusqu'à en faire mon chant. Sauvère, Varadian, Adjorès, Videgrain, Barbalata, Mordel, Consola, Ngoué, Espérandieu et Trésophie. J'ai appris à lire les noms autrement que le font les gens, et ce qui n'est pas clair pour eux le devient pour moi. Parfois c'est très facile, comme Espérandieu, ou même Varadian et Brûlé, qui veulent dire presque pareil, et qui s'appliquent tellement à moi. Parfois c'est tout aussi facile et nettement plus menaçant, comme Mordel, que je vous expliquerai le moment venu. De toute façon, les menaces ne me font pas peur. Plus on me menace, plus je suis sur mes gardes. Votre nom, Monsieur Chienne, est un nom parfait. Un nom sans après, un nom fait pour moi qui aime tant les chiens. À défaut de m'appeler moi-même Violette ou Marguerite, j'ai donné aux miens des noms de fleurs, gardénia, giroflée et mélilo, ce qui signifie la sincérité, la fidélité, la douceur. La vie nous torture, Monsieur Chienne, en nous séparant comme elle le fait et en m'obligeant à chercher du réconfort ailleurs que dans vos bras. Mais j'ai une longue habitude de la torture, alors je ne vais pas m'en faire pour ça. Je vais seulement attendre le moment où je pourrai enfin vous appartenir. Nous sommes si seuls, tous les deux, sans famille, moi juste avec mes chiens, que nous pourrions être tout l'un pour l'autre sans que personne n'y trouve à redire. Un homme, une femme, c'est la vie. Je vais cesser de dire la vie, parce qu'on ne sait plus très bien si je parle de ce qui me torture ou de l'éblouissement d'être tout à vous. Je vais cesser de dire la vie, et peut-être trouver une fleur pour ça, la torture et la déception qui se muent en enchantement du cœur. Car il y a des fleurs pour tout, Monsieur Chienne, et savez-vous ce qu'elles disent? Elles disent que vous êtes le bien le plus précieux, qu'il n'y a pas de bonheur sans vous, que vous régnez dans mon cœur, que je me rendrai digne de vos soins et que j'éloignerai de vous les méchants, qui sont légion, comme vous savez. Puisque nous avons aussi en commun de mépriser les êtres humains et de leur préférer les animaux. Heureusement, depuis que je vous aime, je vis dans l'éblouissement et je porte ma tête un peu en équilibre, comme une composition florale, ce qui m'empêche de voir la vie dans toute sa noirceur.